considera, amor mío. ¿Qué tan desconsiderado fuiste? Te traicionaste y me traicionaste, con esperanzas engañosas. La pasión de la que tantos goces esperaba te causa ahora una desesperación mortal, comparable apenas a esta cruel ausencia. Todos los recursos de mi dolor, no haya nombre más honesto. No me dejará volver a contemplar tus ojos en los que encontré tanto amor y que me hicieron conocer deleites que me colmaban de alegría. Ay, los míos están privados de la única luz que los animaba y ya no les quedan más que lágrimas. Solo les empleé para llorar constantemente desde que supe que vos estabais decidido a un alejamiento que me resulta tan insoportable que pronto me llevará a la tumba. Se dirá que matar las desdichas de la única causa. Desde que te vi te consagré mi vida y siento cierto placer en satisfacerla. Mil veces al día vuelan hacia ti mis suspiros, te buscan por todas partes y no me traen. A cambio de tantas inquietudes, más que el consejo inequívoco de mi desventura, cuya crueldad no me deja engañarme y me dice constantemente, deja, Mariana desdichada, deja de consumirte en vano y no esperes a un amante que no volverás a ver, que cruzó los mares huyendo de ti, que está en Francia en medio de placeres, que no piensa un solo instante en tus dolores, que te aparta de todos estos transportes y que no sabe agradecerte. No puedo resignarme a pensar mal de ti y deseo tanto disculparte. No puedo pensar que me has olvidado. No soy bastante desdichada ya para atormentarme con falsas sospechas. ¿Y por qué de empeñarme en no recordar toda la solicitud que ponías al demostrarme tu amor? Me hacía tan feliz esas atenciones, que si no te amara, no encenderías mi pasión cuando gozaba de la tuya y de la mía. Momentos tan dulces podrán haberse vuelto tan amargos que contra su naturaleza nacieron más que para atormentar mi corazón. Ay, tu última carta puso un estado singular. Eran tan violentas tus palpitaciones que parecía salir de mi pecho ir a encontrarte. El quebranto de estas emociones me abandonaron más de 3 horas mis sentidos. No quería volver a una vida que he de perder por ti, ya que no pude conservarla para ti. Muy a mi pesar, vi por fin la luz. Después de esos accidentes he tenido otras indisposiciones. ¿Pueden faltarme males no pudiendo verte? Lo soporto sin protesta porque vienen de ti. ¿Es el premio que me das por haberte amado tanto? A pesar de todo, estoy decidida a darte toda mi vida y a no interesarme en ningún otro. Y a ti te convendría a no amar a nadie. ¿Podré satisfacer una pasión menos ardiente que la mía? Más belleza podrás encontrarla, aunque en otro tiempo decías que yo era bastante hermosa. Pero nunca tanto amor, y todo lo demás no vale la pena. No llenes tus cartas de cosas inútiles ni me repitas que te recuerde. No puedo olvidarte, como tampoco olvido que me hiciste creer que vendrías a pasar algún tiempo conmigo. ¿Por qué no puedes pasar toda tu vida conmigo? Si pudieras salir de este odioso convento, no esperaría en Portugal a que cumplieras tu promesa. Te iría a buscar sin importarme nada. Te seguiría y te amaría por todo el mundo. No quiero alimentar ninguna esperanza que me consuele. No quiero pensar que eso sea posible. No quiero sentir más mis penas. Sobre todo, ven a verme. Adiós. No puedo abandonar este papel que caerá en tus manos. Ojalá tuviera yo esa dicha.